chose que nous faisons d'habitude lorsque nous jeûnons. Perché c'è una cosa che facciamo abitualmente Nous avons quando eu digiuniamo. un moment très béni ces 2 Abbiamo un semaines. momento molto benedetto. Je peux vous garantir que les résultats sont là. Posso garantire che i risultati ci sono. Nous avons demandé les signes sont là. Ceux qui Abbiamo ont chiesto des dei yeux le segni voient. e i segni ci Ce sono. qui était impossible autrefois devient possible maintenant. E i segni ci sono. Quello che era impossibile prima adesso diventa Je suis possibile. en train de le vivre chaque jour. E sto vivendo questo ogni giorno. Mais le problème pour nous les hommes, Ma il problema per noi je uomini remarquais que nous les hommes, la plupart du temps où nous nous engageons dans les choses de Dieu, ho notato che la maggior parte delle volte che noi uomini ci impegniamo c'est nelle le cose moment di où nous sommes Dio, dans les difficultés. se è il momento di difficoltà. Lorsque quelqu'un se trouve coincé, Quando qualcuno si trova veramente incastrato, lorsque quelqu'un se trouve dans un cas de maladie extrême, quando qualcuno si trova in un caso di malattia estrema, lorsque quelqu'un se trouve dans un cas, peut-être il est en train de divorcer, il ne sait pas où aller, magari qualcuno quando sta divorziando e non sa dove andare, ou dans le cas de l'adversité tellement intense, o un caso di avversità molto intensa, ou dans le cas où il se sent tellement isolé, il vit dans une solitude extrême. o nel caso in cui si sente isolato, vive una solitudine En estrema, bref, quand quelqu'un est soumis sous une pression, quando qualcuno è sotto una il pressione est prêt à payer n'importe quel prix. è pronto a pagare qualsiasi prezzo. Cela veut dire quoi? Questo vuol dire Il peut cosa? venir à l'église, même si la personne peut prier tout seul. Può venire qui in chiesa anche se non c'è nessuno, può pregare da solo. Il peut gêner Può di- sans même qu'on le pousse. Può digiunare anche se nessuno lo spinge. Moi, j'appelle ça, ce sont de jeunes qui sont poussés non par l'esprit, mais par la pression de l'ennemi. Io chiamo questo che non sono digiuni ispirati dallo spirito, ma dalla pressione della carne. Alléluia. Donc, c'est ça qui est important. E questo che è De importante. savoir que après avoir jeûné, Che dopo aver digiunato, quel sera l'état de mon âme? quale sarà lo stato della mia anima? Comment je dois me tenir? Come devo camminare, Et nous tenermi? voyons les gens, après avoir jeûné, nous croyons avoir tout gagné. E vediamo che le persone che dopo aver digiunato pensano di aver guadagnato tutto. Non, non, mon cher ami. No, no, La carissimo. prière, c'est une autre chose. La preghiera è un'altra cosa. Maintenant, veillez sur cette prière qu'on a faite Allora, vegliare su questa preghiera che et abbiamo puis fatto veillez sur soi-même. e vegliare su se stessi. Alléluia. Amen. C'est ça qui est important. E questo che è importante. Je vais nous exhorter ce soir Voglio esortarvi questa sera parce qu'il y a beaucoup de gens qui prient très fort. perché ci sono tante persone che pregano Ils molto, peuvent se lever très tôt le matin, possono alzarsi anche al mattino presto, fort dans l'intercession. forti Ils nell'intercessione, peuvent prier à midi, à 15h, même 7 fois plus que les musulmans. possono andare a mezzogiorno, alle 15, anche 7 volte Mais al le giorno. problème est qu'ils ne veillent pas sur leur prière, Ma il problema è che non vegliano sulle ils loro ne veillent preghiere pas sur eux-mêmes. e non vegliano su loro Tu stessi. peux veiller sur ta prière Tu puoi vegliare sulla tua et preghiera oublier de veiller sur toi-même. e dimenticare di vegliare su te stesso. Or, toi et la prière, vous faites une seule chose. Ora, tu e la preghiera siete una sola cosa. Alors, dans Ephésiens chapitre 6, Efesini capitolo 6, l'apôtre Paul, ou le Saint-Esprit par l'apôtre Paul, parlait à l'église aux Éphésiens, en Éphèse. lo Spirito Santo attraverso l'Apostolo Paolo parlava alla chiesa di Efesi Et le même Saint-Esprit nous parle maintenant ce soir, pour nous exhorter ce soir. e lo stesso Spirito Santo ci parla anche a noi questa sera. Mais regardez, dans le verset 10, c'est là où il commence pour nous dire de prendre les armes spirituelles, Efesini, les armes de Dieu. Chapitre 6. Hein. Efesini 6. Mais regardez la séquence de cette histoire. Guardate un po' la sequenza di questa storia. Et j'aimerais quand même dire à chacun de nous qui sommes lecteurs de la Bible, Vorrei dire a ognuno di noi che stiamo leggendo la Bibbia, che leggiamo la nous Bibbia, sommes lecteurs de la Bible, amore, per favore. siamo dei lettori della Bibbia. Et ce sont des lettres que Paul a écrites à l'Église. Sono delle lettere che Paolo ha scritto alla Chiesa. Ce sont les paroles qu'il a reçues par inspiration et il a envoyées à l'Église qui est à l'Éphèse. Sono le lettere che ha scritto per ispirazione che ha mandato alle chiese Et di comme nous le savons bien, une lettre n'a pas de verset, n'a pas de sous-titre, quoi que ce soit. E come sappiamo che le lettere non hanno versetti né C'était sottotitoli, une lettre entière. è una lettera intera. Donc il commence à écrire. E allora comincia a Quand il scrivere. écrivait, il n'y avait pas le chapitre 1, chapitre 2, chapitre 3. C'est une lettre qu'il a écrite. Quando scriveva non c'era il capitolo 1, 2 e 3, ma era un solo capitolo. Donc les gens qui, je peux dire à partir de Septagina, donc les 70 personnes, les sont tombées, ça va compliquer l'histoire. C'est-à-dire que les gens qui ont écrit après la Bible Le persone che dopo hanno nous ont scritto aidés la Bibbia par des chapitres et de versets
ci hanno pour que nous puissions aiutato nous retrouver. quel capitolo e i versetti che abbiamo adesso. Donc cela veut dire quoi? Questo vuol C'est dire juste che pour nous aider. è solo per aiutarci Pendant questo. que nous le lisons, j'aimerais que vous savoir l'esprit de la lettre. Quando leggiamo vorrei che avessimo lo spirito della lettera. Et cet esprit de la lettre, c'était pour réveiller la mémoire de l'Église. E questo spirito della lettera è per risvegliare la memoria Pour della leur Chiesa, dire per dire, de ne pas rester comme ça, mais de prendre les armes de Dieu. per dire di non rimanere così, ma di prendere le armi di Dio. Mais avant d'arriver aux armes de Dieu, Prima di arrivare alle armi di Dio, il commence à dire, comincia a dire, il touche maintenant, il dit, enfants, obéissez aux parents. adesso comincia, figli, obbedite ai genitori. Mais si vous regardez Ma se voi au guardate chapitre 5, al capitolo 5, il commence par les parents. comincia con i genitori. Hello? Il commence par les parents. Inizia dai genitori. Il parle de l'impudicité de ce qui ne doit pas être. E parla dell'impudicità che non Il deve dit les gens doivent se réveiller d'entre les morts. Cioè le persone devono svegliarsi dai morti Il dit de se conduire d'une façon qui est digne de notre Seigneur. e lasciarsi condurre in un modo che è degno del nostro Et il Signore. parle de femmes E parla anche delle qui doivent donne être soumises à leur mari. che devono essere Il sottomesse ai parle de mariti. mari Parlano ai qui mariti doivent che aimer leurs femmes. devono amare i loro La mogli. lettre continue. Poi la lettera Et continua il dit maintenant aux enfants. e dice adesso ai Donc ce figli. n'est pas le chapitre 6, Non è il mais capitolo la lettre 6, qui continue. ma è la lettera che continua. Il dit maintenant, il dit les parents, c'est ci, la femme, Dice, ton devoir, et le mari, ton devoir. Et maintenant, les enfants, dice genitori, obéissez à vos parents, le mogli, i mariti, selon le Seigneur, adesso i figli. car cela est juste. Figli, obbedite al Signore e ai vostri genitori perché ciò è giusto. Donc la femme a un devoir à faire. La femme a un devoir à La accomplir, donna ha un dovere da fare, da compiere, d'obéir à son mari. di obbedire al Le marito. mari a un devoir à faire, Anche il marito ha un d'aimer dovere sa femme da comme compiere, Christ a aimé l'Église. di amare sua moglie come Cristo ha Il dit amato aux la enfants, Chiesa. Ma ai figli, Obéissez à vos parents, obbedite selon le Seigneur, obbedite ai car genitori cela est juste. secondo il Signore. perché Honore ton père questo è giusto. Onora tuo padre et ta mère. e tua Oh, madre. un jour, je vais prêcher sur l'honneur. Un giorno vorrei predicare sull'onore. Alléluia. C'est ça qui manque dans le milieu chrétien, surtout évangélique. È questo che manca nel mezzo cristiano, soprattutto quello evangelico. Il dit c'est le premier commandement avec promesse. Questo è il primo comandamento con promessa. Lorsque nous honorons nos parents, Quando onoriamo i nostri que ce parenti, soit i genitori, biologique ou spirituel, che ça soit biologique ou sia spirituel, biologici o ça spirituali, veut dire que nous ouvrons la porte à la bénédiction. noi apriamo le porte alla benedizione Afin que tu sois heureux affinché tu sia et que tu vives longtemps sur la terre. onora tuo padre e tua madre. In questo è il primo comandamento affinché tu sia felice e abbia lunga vita qui sulla terra. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, Voi padri non irritate i vostri mais figli, élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. ma levateli nella disciplina e nell'istruzione del Vous avez Signore. remarqué ici, on ne parle pas de vous, mère. E qui vedete che non si parla di voi, ma Il dit vous, père. dice voi padri. Donc l'instruction L'istruzione est donnée au père. è data ai Et padri, la maison ma la est casa donnée à la mère. è data alla madre. Nous continuons. Andiamo avanti. Serviteur. Maintenant, passe maintenant sur les serviteurs. Adesso passa ai servitori, Il i y a servi. chaque rang social, C'è ogni rango chaque sociale, position d'une personne. a ogni posizione di una persona. Servez, obéissez à vos maîtres. Servi, ubbidite ai vostri padroni, Selon la chair, secondo la avec carne, crainte et tremblement, con timore e dans la tremore, simplicité de votre cœur. nella semplicità del vostro cuore, Comme Christ, comme à Christ. come a Cristo. Donc toi, serviteur, Ora tu servo, toi, employé, tu impiegato, tu dois obéir tu devi obbedire à ton maître, à ton boss, a tuo padrone comme à Christ. come a Mais si Cristo, seulement il ne te pousse pas dans le péché, solo se non ti spinge nel ou ne te peccato pousse pas dans l'occultisme, o non ti spinge ou dans nell'occultismo quelque chose d'autre. o in Mais qualcos'altro, s'il est correct, ma se è tu corretto, dois l'obéir comme à Christ. tu devi obbedire come a Cristo. Donc il y a des choses, Ci sono delle on nous cose, sautons rapidement au verset 10. adesso andiamo al Mais versetto il dit, au 10, reste, dice del resto, après avoir donné toutes ces instructions, dopo aver dato tutte queste pour istruzioni une maison qui soit comme équilibrée, per una casa che sia il dit, au reste, equilibrata, fortifiez-vous dans le Seigneur dice dal resto fortificatevi nel Signore
et par sa force toute puissance. e nella forza della sua potenza. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu. Rivestitevi della forza della sua Remarquez que ce n'est pas les armes des chrétiens. armatura di Dio, Ce n'est completa pas l'armatura. les armes des chrétiens. Non sono le armi dei cristiani, Les armes de Dieu. ma dell'armatura di On Dio. ne parle pas des armes des chrétiens. Non si parla delle armature dei Afin de cristiani, pouvoir tenir ferme contre le ruse du diable. affinché possiate essere saldi contro le insidie del demonio, del diavolo. Pourquoi revêtir les armes de Dieu? Perché rivestire le armi di Dio? Afin de pouvoir tenir ferme Affinché, contre les ruses du diable. affinché possiate resistere contro le insidie del diavolo. Le Saint-Esprit nous dit, Il Spirito Santo ci dice, dans les derniers temps, negli ultimi ce tempi seraient des temps difficiles, saranno tempi difficili, les temps compliqués. tempi complicati. Et ces temps E compliqués questi tempi nous complicati demandent une chose, noi dobbiamo fare una de cosa, revêtir les armes de Dieu rivestire le armi di Dio pour résister contre les ruses du diable. per resistere contro le insidie del diavolo. C'est-à-dire que les ruses du diable, Le insidie del diavolo ce sont ces armes qu'il a à disposition dans ces derniers temps. sono le armi che ha a disposizione in questi ultimi Et tempi. une de ces armes, E una di queste armi c'est la séduction. è la seduzione. Allons de là, continuons. Continuiamo. Alors il dit, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre le prince de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Il nostro combattimento infatti non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potenze, contro i dominatori di questo mondo di tenebre, come le forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. Et je suis étonné en lisant rapidement pour donner une petite explication de cela. E sono un po' meravigliato leggendo rapidamente per Ce spiegare sont queste. des lignes que nous sommes habitués à lire. Sono le linee, versetti che siamo abituati a Nous sommes leggere, habitués à les entendre parler. anche a sentir parlare di Dans questo. certains grands hommes de Dieu qui nous ont précédés dans la foi. Anche da tanti uomini di Dio che ci hanno preceduti nella Même dans fede. certains serviteurs ou servants de Dieu qui viennent après nous, Anche certi servi, servitori di Dio che vengono dopo di prêchent noi, presque peut-être plus mieux que nous-mêmes. che predicano anche magari meglio di noi, Parce que l'appel du Seigneur ne dépend pas de l'âge, Perché dépend l'appello- de la la- connexion que la personne a avec Dieu. per la chiamata di Dio non dipende dall'età, ma dalla connessione che si ha con Dio. Personnellement, je connais des gens qui sont plus que moi, ils ont commencé avant moi, ils ont d'expérience que je suis donc, je ne sais pas à quel niveau, même 0,00005. Ils sont tellement éloignés, ils dégagent la sainteté, ils dégagent la grandeur, ils dégagent une puissance incroyable. Tu peux répéter? Conosco, Ma perché lo fai solo quando faccio io, gli altri lo fanno? conosco delle persone che hanno iniziato prima di me e E che allora? Perché lo fai adesso? Prima non volevi fare. Fais Jean des hommes quoi? Dans la Jean de Dieu. Excusez-nous parce qu'on a un problème de traduction. scusateci, abbiamo un problema di traduzione. Allora, noi stiamo dicendo che tante volte leggiamo queste righe, Et nous disons beaucoup de fois, nous lisons ces passages. noi lo leggiamo, però quando succede nella nostra vita, noi ci rendiamo conto che queste cose è quello che Paolo ha detto. Nous lisons, mais quand ça arrive dans nos vies, nous ne rendons pas compte que c'est ça ce que Paul avait dit. La Bibbia dice che noi non abbiamo a combattere contro il sangue né la carne. La Bible dit que nous n'avons pas à combattre contre le sang ni la chair. Il combattimento abbiamo è contro gli spiriti, Le combat que nous avons est contre l'esprit, contro dominazione, contre les dominations, contro spiriti cattivi nei luoghi celesti. contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Quindi, ma però questo è nella teoria. Mais ça, c'est dans la théorie. Ma mentre che le stesse cose succedono nella nostra vita oggi, Même, les mêmes choses arrivent dans nos vies aujourd'hui. non ci rendiamo conto, pensiamo di avere a fare con le persone, cominciamo a criticare, cominciamo a parlare contro persone,
al posto di vedere gli spiriti che sta spingendo queste persone. Nous ne rendons pas compte, nous commençons à combattre contre les personnes, à parler, à critiquer les personnes, au lieu de rendre compte que nous avons à combattre contre l'esprit qui pousse ces personnes. Paolo sta dicendo che al di là di tutte le altre cose che vi ho detto, Et Paul disait, au-delà de tout ce que je vous ai dit, prendete le armi di Dio. prenez les armes de Dieu. Perché è molto importante di combattere, perché il nostro combattimento non è contro la carne, ma contro i spiriti. Parce que c'est important de nous de combattre, parce que notre combat n'est pas contre la chair, mais contre les esprits. Quante persone lasciano la loro chiesa oggigiorno perché tale sorella ha fatto questo e non viene più? Combien de personnes abandonnent les églises parce qu'il y a une sœur qui a fait ceci et il ne vient plus? E quanti fra noi magari dicono ma il pastore doveva fare questo, non ha fatto questo, non vengo più in chiesa? Combien de nous aussi peut-être nous disons pasteur devait faire ceci et cela, mais il n'a pas fait, je ne viens plus à l'église. Ma se il pastore magari ha ricevuto una freccia del nemico e non ha potuto vedere le cose nello spirito, tu che l'hai visto nello spirito, perché non sei alzato a liberare il tuo pastore? Si peut-être ton pasteur a reçu un flèche de l'ennemi et il n'arrive pas à voir ou à comprendre ces choses, toi qui as l'Esprit Saint, pourquoi tu n'arrives pas à aider ton pasteur? E questo è molto. Qualcuno lascia la chiesa perché è passato una persona, ha testimoniato e non viene più. Vi rendete conto? Quelqu'un abandonne l'église parce que il y a quelqu'un qui a passé à témoigner et l'autre ne vient plus à l'église. Est-ce qu'on se rend compte? E noi lì stiamo vedendo che abbiamo un problema con le persone, al posto di sapere che il mio combattimento non è contro la carne, ma è contro gli spiriti. Donc cela veut dire que nous voyons comme si nous avons des problèmes avec des personnes, au lieu de comprendre que notre combat n'est pas contre la chair, mais contre les esprits. Allora, cosa succede? Alors, Andiamo un po' veloci. qu'est-ce qui arrive? On y va. E per questo tenete tutte le armi di Dio affinché voi potete resistere nelle cattive giorni. Verset 13. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les jours mauvais. E tenere ferma dopo aver sormontato tutte le cose. Et tenir ferme après avoir tout surmonté. E il versetto 14 dice la stessa cosa. Tenete dunque ferma e abbiate la vostra come reni la verità come cintura. Et le verset 14 dit la même chose. Tenez donc ferme, ayez autour de votre taille la vérité en guise de ceinture. Allora, c'è tutto questo, rivestite la cuirasse, la giustizia, mettete le calze ai vostri piedi, lo zelo dell'Evangelo, pace, prendete sopra questo lo scudo della fede, potete spegnere tutti i dardi fiammati del maligno, prendete anche il casco della salvezza, la spada dello Spirito, et che è la parola di Dio fino a 17. Et Paul est en train de nous expliquer tout ce qu'on peut prendre les armes de Dieu pour combattre jusqu'au verset 17. Allora, versetto 17 e 17b dice così: vegliate a questo con una profonda perseveranza. Vegliate, donc verset 18b dit, veillez dans tout ça avec une persévérance. Ecco. E il problema che sto dicendo è che di risvegliare, come si di aiutare ognuno di noi oggi, è di vegliare sulla preghiera e di vegliare su se stesso. Le problème que je suis en train de parler aujourd'hui, de nous aider aujourd'hui, de veiller sur la prière et de veiller sur nos vies. Voi vedete una persona che ha avuto una disgrazia un giorno e non veglia su questa disgrazia e dopo la stessa cosa li segue ancora. Nous voyons quelqu'un qui a eu la grâce, la disgrâce, la malédiction, un problème aujourd'hui, et nous voyons le même problème. Comme il n'avait pas veillé, le même problème continue à arriver dans sa vie. E dopo queste persone cominciano ad accusare le altre persone. Et après, ces mêmes personnes commencent à accuser d'autres personnes. Ma il problema è che, cara sorella e fratello, tu che mi ascolti, non vegli per quello che ti hanno già detto 1, 2, 3 volte. Le problème que mon frère, ma sœur qui nous écoute, c'est le problème que tu n'avais pas veillé par rapport à ce qu'on te disait. Perché quello che ti dicono oggi
Parce que ce qu'on te dit aujourd'hui, se tu non continui a vegliare su questo, si tu ne continues pas à veiller sur domani ça, succederà. la même chose arrivera. Dopodomani succederà. Après demain, ça arrivera encore. Allora abbiamo pregato, Alors, on a prié, abbiamo fatto un digiuno on a jeûné, e abbiamo fatto di tutto. et on a fait tout. E abbiamo ricevuto le parole di ringraziamento, Et on a reçu des paroles de connaissance, le rivelazioni les révélations, da bambini che parlano, les enfants qui gli parlaient, adulti che ricevono sogni. les adultes qui recevaient des Abbiamo songes. ricevuto dei segni in questo digiuno. On a reçu des signes dans La ces jeûnes. domanda che posso fare a te dopo questo, e questo è il primo mercoledì dopo il digiuno, Mais demande que je peux faire, aujourd'hui c'est le premier mercredi après le jeûne, dove sei? où tu es? Dove sei? Où tu es? Prima di iniziare il digiuno, Avant de commencer tu le sai jeûne, dove eri tu sais d'où tu étais e cosa hai ricevuto, et qu'est-ce que tu as reçu. ma oggi dove sei? Et aujourd'hui, où tu es? Questa domanda tu magari mi potrai rispondere così. Ces demandes, peut-être tu ne peux pas répondre comme ça. Può darsi mi dirà, ma io sono forte nello spirito, sono fortissimo. Peut-être tu me diras, moi je suis fort en esprit. Ma questo non è un problema. Mais ça, ce n'est pas un Il problème. problema è che il tuo cuore Le problème est ton corps, ton cœur. conosce la tua posizione. Ton cœur connaît ta position. Il tuo cuore conosce la tua posizione. Ton cœur connaît ta position. Tu puoi ingannare tutte le persone, Tu peux tromper tout le monde, ma non puoi ingannare Dio. mais tu ne peux pas tromper Dieu. La guerra che noi abbiamo La guerre que nous avons, non è contro le persone. ce n'est pas contre les E personnes. se noi mettiamo la guerra contro le persone, Si nous mettons la guerre contre les tu ti personnes, renderai conto che tutti sono cattivi, solo tu sei buono e giusto. tu te rendras compte que toutes les personnes sont mauvaises, c'est seulement toi qui es bon et juste. Ma questo non è vero. Mais ça, ce n'est pas vrai. Paolo sta dicendo, Paul est en train de dire, dopo aver preso tutte le armature di Dio, après avoir pris toutes les armes de Dieu, pregate in ogni momento nello spirito, priez en tout moment en esprit, però mais vegliate su questo. veillez sur ça. E io cosa sera ho raggiunto anche su voi stesse. Mais qu'est-ce que moi je vais ajouter? Vegliate sulla preghiera Veillez sur la prière e vegliate su voi stessi. et veillez sur vous-même. C'est que moi je peux questo ajouter. era solo come un'introduzione di questa esortazione. Ça, c'était comme introduction, cette Adesso exhortation. entriamo nel nostro vivo di questo messaggio, di questa esortazione. Maintenant, entrons dans le bain de notre exhortation. Dopo il digiuno qualcuno può ricevere la sua rivelazione, benedizione, tutto quello che volete. Après le jeûne, quelqu'un peut recevoir la révélation, tout ce qu'on peut dire. Ma tutto quello che tu ricevi non vuol dire che sei già arrivato al tuo destino, no. Tout ce que tu as reçu, cela ne veut pas dire que tu es déjà arrivé à ta destinée. Perché non dimenticare che il mondo occulto sa quando noi abbiamo detto da ora, da 2 settimane siamo in digiuno, per esempio. N'oubliez pas, par exemple, n'oubliez pas que le monde occulte savait aussi, lorsqu'on avait dit, de telle date jusqu'à telle date, on aura les jeûnes. Allora, quando noi cominciamo la preghiera, loro mandano i loro frecce, tutto quello che vogliono. Et lorsque nous commençons la prière, eux aussi envoient leurs flèches, tout ce qu'on peut dire. Però sanno che quando non riescono più, aspettano dopo, aspettano dopo. Et ils savent que lorsqu'ils n'arrivent pas pendant le bain de la prière, ils nous attendent après. La stessa cosa hanno fatto per Gesù Cristo. La même chose qu'ils avaient fait pour Jésus. Gesù Cristo ha digiunato per 40 giorni, 40 notte. Jésus a jeûné 40 jours et 40 nuits. Mentre che lui digiunò, nessun demonio è entrato per tentarlo, no? Pendant qu'il jeûnait, il n'y avait aucun démon qui entrait pour le tenter. Quando ha finito, Lorsqu'il a fini, è lì che il diavolo è entrato. c'est là que le diable est entré. Dove sei? Où tu es? Questo è stato per aprire una barca
a risvegliare la tua memoria che la guerra non è finita, anzi è iniziato. Ça c'est juste pour ouvrir nos mémoires pour dire que la guerre n'est pas finie, mais ça a commencé. Perché tu hai scocciato, hai mosso un regno, hai mandato delle fuochi, hai rovesciato tutti gli altari. E queste cose non rimangono, cioè gli altri non sono nella gioia. Donc parce que tu as combattu, tu as prié, tu as envoyé le feu, tu as détruit les ténèbres. Mais ce qui veut dire l'autre camp, le ténèbre n'est pas dans la joie. Allora, tu al posto di vegliare sulla preghiera che hai fatto, Maintenant, toi, au lieu de veiller sur la prière que tu avais e faite vegliare su di se stesso, et de veiller sur toi-même, e tu sei al tuo relax adesso, puoi fare tutto quello che vuoi. et tu es dans ton relax maintenant, tu peux faire tout ce que tu veux. Oh Jesus, aiutaci, alleluia. Oh Dieu, aide-nous. Aiutaci. Aide-nous. Allora, voglio parlare del cuore delle persone che sono arrivate a un certo livello pensando di avere tutto. Je vais parler de cœur de personnes qui sont arrivées à un niveau, ils pensent avoir tout. Allora, sempre è nel vento della trasformazione anche del nostro carattere. Et toujours dans le vent de transformation de nos caractères. Andiamo velocemente nel primo Samuele, capitolo 15. Allons rapidement dans le livre de 1 Samuel chapitre 15. Questo è veramente pietà di vedere una cosa di genere. Ça, c'est vraiment bon de voir quelque chose de pareil. 1 Samuel chapitre 15. Samuele dice, io lo leggo in francese traducendo direttamente in italiano. Mi sto leggendo, ho la Bibbia in italiano, magari posso mettere anche direttamente in italiano. Nous sommes dans le livre de 1 Samuel chapitre 15, on commence par le verset 1. Allora, Samuele dice a Saul, sono io l'Eterno che ti ho mandato per ungere te come re sul mio popolo, su Israele. Ascolta dunque quello che l'Eterno dice. E così l'Eterno dell'esercito dice, io mi ricordo di questi Amalek che hanno fatto a Israele quando loro sono usciti dall'Egitto, camminando nella loro via. Adesso vai, ammazza Amalek e anche tutto il suo paese e tutto quello che appartiene a lui. Tu non lascerai in vita nessuno. Farà morire uomini, donne, bambini, anche bebè che stanno allattando. Bue, com'è? Le brebis, come on dice in italiano? Le pecore, cammelli, gli asini. E Saul convocò il popolo et fit, tu peux lire à partir du verset 4, comme ça je traduis moi. Saul convoqua le peuple et le passa en revue. E Saul ha convocato il popolo e l'ha passato in rivista. À Telaim. Era a Telaim. Il y avait 200 000 fantassins. E c'erano 2000 uomini che sono in piedi. 200 000 fantassins. 200.000 persone in piedi. Ainsi que 10 000 hommes de Juda. E anche 10.000 uomini di Giuda. Saul marcha jusqu'à la ville d'Amalek. Saul camminava fino alla città di Amalek. Et plaça une embuscade dans la vallée. E ha plazato una trappola in questa valle. Il dit aux Kéniens, ha detto ai Keniani, partez, andate, retirez-vous, ritiratevi, quittez les Amalécites, uscite da mezzo ai Amaleciti, afin que je ne vous fasse pas subir le même sort qu'à eux. Affinché io non vi faccio perire come loro. Vous avez fait preuve de bonté envers tous les Israélites. Voi avete fatto una prova di bontà con tutti i figli di Israele. Lorsqu'ils sont montés d'Égypte, quando sono usciti dall'Egitto, les Kéniens se retirèrent alors du milieu des e i Amalécites. Keniani si sono ritirati al mezzo di Amaleki. Saul porta des coups à Amalek E Saul ha combattuto Amalek depuis
Avila jusqu'à Shur, da Avila fino a Shur, qui fait face à l'Égypte. che è di fronte all'Egitto. Il captera Agag, Ha preso vivente Agag, roi d'Amalek, re di Amalek, vivant, et il voua à la destruction tout le peuple en le passant au fil de l'épée. ha distrutto tutto e passando tutto il popolo alla sua spada. Mais Saoul et le peuple épargnèrent Agag ainsi que les meilleures brebis. Ascoltate bene, ma Saul e il popolo hanno risparmiato Agag, re, che Dio ha detto di ammazzare, e il migliore pecore e buoi e il migliore bestie della seconda portata. Écoutez bien ceci. Mais Saoul et le peuple épargnèrent Agag ainsi que le meilleur brebis, le meilleur bœuf, le meilleur bête de la seconde portée, les agneaux gras et tout ce qui avait de bon. E tutto ciò che era di buono. Lui non ha voluto distruggere come Dio l'ha detto. Ils ne voulurent pas le vouer à la destruction. En revanche, ils exterminèrent tout ce qui était sans Ha valeur. distrutto soltanto scettico. quello che era senza valore era senza valore. Allora, cosa succede qua? Alors, qu'est-ce qui s'est passé ici? Dopo un'esperienza di unzione, Et peuple dans l'expérience de l'onction, Saulo ha ricevuto l'unzione, Saoul a reçu è l'onction, diventato re. il est devenu roi. E noi abbiamo pregato, abbiamo ricevuto un'unzione. Nous avons prié et nous avons reçu l'onction. Io lo sento questa unzione. Moi, je sens cette onction. Vedo il cambiamento. Et je vois le changement. Ma il fatto di ricevere un'unzione, una promozione da Dio, Et au lieu de recevoir l'onction, il fatto, Ah. le fait. le fait de recevoir, le fait de recevoir l'onction de Dieu, Non vuol dire che tutta la guerra è finita. cela ne veut pas dire que toute la guerre est finie. Perché quello che è importante per Dio Parce que ce qui est important pour Dieu, non è di occupare una posizione. ce n'est pas d'occuper une Ma position. quello che importa a Dio è di ascoltare la sua voce Mais ce qui est important à Dieu, c'est d'écouter sa voix. e di continuare a ascoltare la sua voce Et de continuer à écouter sa voix. e di fare esattamente come Dio lo vuole. Et de faire exactement ce que Dieu veut. Posso dirvi un esempio adesso che è successo adesso, per esempio. Je vais vous dire exemple qui est arrivé Non lo so maintenant. quante mille volte, magari qualcuno mi dirà che lui è molto duro con la sua moglie. No. Siete testimoni. Tante volte dico alla mia moglie, quando interprete, non attaccarti alla Bibbia, seguite, perché io non devo seguire tu, ma sei tu che devi seguire me. Ne pensez pas que je suis tellement méchant envers ma femme. Non, mais il y a plusieurs fois que je l'ai dit, ce qui est arrivé. Lorsque donc l'interprète, c'est l'interprète qui doit suivre le prédicateur et non le prédicateur qui va suivre l'interprète. L'ho ripetuto 1000 volte. J'ai répété cela plusieurs E fois, succede sempre. mais ça arrive toujours. Voi noterete, quello che sto dicendo è vero, C'est que vous allez noter ce que je suis en train de dire est vrai. Altri pastori, che anche sono più veloci che sono, lei segue tranquillamente, può andare a fare tutto. Mais Quando succede suo marito, ogni tanto fa quegli scherzi come oggi. Mais pour d'autres pasteurs, ma femme les suit très bien, même s'ils vont rapide. Mais lorsque c'est moi, son mari, c'est là que ça arrive toujours. Ça. Perché mi tieni solo il marito? Parce que elle me voit toujours Non le vede mari. l'unzione. Elle ne voit pas toujours l'onction. Ormai ce l'ho già a casa, questo che non scapperà da nessuna parte, ce l'ho già finito. Donc je l'ai déjà à la maison, il ne s'échappera plus, je l'ai déjà, E c'est fini. tante persone giocano con l'unzione così. Et beaucoup de personnes jouent avec l'onction comme ça. Quando l'unzione è presente a quel momento lì, Quand l'onction est à ce moment-là, sapete che la moglie di Saulo non ha mai più partorito per le cose così. et peut-être que la femme de Saoul n'a pas. La figlia, la moglie di re Davide, scusate, è figlia di Saul. La femme de roi David, la fille de Saoul, E che non capiva che sotto l'unzione, quando l'uomo di Dio dice qualcosa, è molto pericoloso. et elle ne comprenait pas que sous l'onction, lorsqu'un homme de Dieu dit quelque chose, est vraiment
très dangereux. E si è permesso a dire a dire a suo marito, che era pieno di unzione, che ballava davanti al Signore, ma ecco come si è ridotto a ballare davanti alla gente. Elle s'est permis à dire à son mari qui était plein d'onction, il dansait et elle a dit, voilà, regarde comment tu t'es rabaissé à danser devant Perché tout le per monde. lei era suo marito Parce que pour elle, c'était son mari. e non era l'unto di Dio. Il n'était pas loin de Dieu. E a quel momento Davide ha detto, tu mai più avrai un figlio. Dans ce moment-là, avec cette onction, David l'a dit, tu n'auras jamais un fils. Perché? Pourquoi? Perché Davide non voleva che quello che era dentro questa donna era qualcosa che lei poteva trasmettere ai suoi figli. Parce que David ne voulait pas, à cause ce qui était au-dedans de cette femme, elle pouvait transmettre aux enfants. E torniamo al nostro testo. Retournons à notre texte. Quindi Dio sta parlando qua in modo che di fare in modo di ammazzare tutti gli Amaleciti. Et Dieu a parlé à Saoul de détruire, de tuer tous les Amalécites. Dio si ricordava Dieu s'est rappelé del male che gli Amaleciti hanno fatto. du mal que les Amalécites avaient fait. Sapete che quando qualcuno scappa, sta cercando un rifugio, è vulnerabile quella persona. Vous savez, quand quelqu'un fuit, il cherche le refuge, il est vulnérable. E non ha un posto stabile e sta camminando. Gli Amaleciti non hanno lasciato passare. Il n'a pas un endroit sûr, un endroit posé. Il marchait. Mais les Amalécites n'ont pas laissé Israël de passer. Neanche acqua da bere. Mais même pas de leur donner Neanche de l'eau. solo passare. Même pas de leur donner le passage. E Dio si ricordava di questo. Dieu s'est rappelé de cela. Io sto dicendo a un fratello o sorella che è qui davanti a noi. Je suis en train de dire à mes frères et mes sœurs qui sont devant nous, Magari tu ci segui, peut-être tu suis, conosci magari tante cose. mais tu connais peut-être beaucoup de choses. Ma questo momento era un momento magari che tu avevi l'opportunità per parlare bene di questo che sta succedendo. Mais à ce moment, peut-être c'était le moment où tu avais l'opportunité de parler bien de ce qui est en train Magari avevi d'arriver. l'opportunità di aiutare qualcuno che voleva andare fuori dalla chiesa, di dire no, io conosco questo pastore, ha un buon cuore, ma tu hai preso l'occasione per aiutare la persona ad andare ancora fuori. Peut-être tu avais eu l'occasion d'aider quelqu'un qui voulait aller en dehors de l'église pour donner un bon témoignage, mais tu as profité de l'occasion pour pousser encore la personne d'aller plus loin. Ma da guardare così qual è il male che magari io e te abbiamo avuto? Niente, non ti ho fatto male da nessuna parte. En regardant comme ça, quel est le mal qu'on a eu entre toi et moi? Rien. On n'a pas fait quelque chose de mal entre toi et moi. Però tu stai desiderando che la chiesa chiude. Mais toi, tu es en train de désirer que l'église se ferme. E tu te lo parli con piacere. Et tu parles avec plaisir cela. Convertiti. Convertis, Ripentiti. répands-toi. Perché qui la Bibbia dice che Dio si è ricordato. Et ici, la Bible dit Dieu s'est rappelé. Perché ci sono delle cose che oggi noi pensiamo che è passato così. Gli Amaleciti hanno pensato che è passato così. Il y a des choses qu'aujourd'hui nous pensons que c'est passé. Les Amalécites ont pensé la même chose. Ma Dio ricordava di questo. Mais Dieu s'est rappelé de cela. E Dio ha detto devono essere tutti sterminati. Et Dieu a dit à Saoul, ils doivent être tous exterminés. Ora adesso Saul, che ha ricevuto tutta l'autorità e nel posto più alto, Saul è l'immagine di questa persona che ha ricevuto la benedizione dopo la digiuno, ha ricevuto tutta la forza, ha la forza di soldi, ha la forza, sa che non dipende da qualcun altro. Alors maintenant, Saoul, celui qui a reçu toute cette autorité, il est à l'image de quelqu'un qui a reçu beaucoup de choses après le jeûne. Il a reçu l'argent, il a reçu la paix, il voit déjà au-delà de tout. Ma attenzione, Mais attention, il problema è di vegliare sulla tua preghiera che hai fatto prima di arrivare là. de veiller sur ta prière que tu as fait avant d'arriver dans ce niveau. Ma anche di vegliare sulla tua propria vita. Et aussi de veiller sur ta propre vie. Saul è andato, Saoul est allé, ha fatto per la prima missione. il a fait, c'était sa première mission.
e ha fatto l'incontrario di tutto quello che Dio gli ha chiesto. Il a fait le contraire de tout ce que Dieu lui a dit. Immaginate un po' la scena. Imaginez un peu la scène. E subito nel versetto che segue, Et directement dans le verset qui suit, versetto 10, le verset 10, Dio dice: mi pento di aver stabilito Saulo per re. l'Éternel adressa la parole à Samuel. Je regrette d'avoir établi Saoul pour roi, Perché lui non osserva le mie parole. car il s'est détourné de moi et n'accomplit pas mes paroles. Vi rendete conto? Vous vous rendez compte? Come una persona che è diventato re, Comment une personne qui est devenue roi, come una persona che prima del digiuno non ha ricevuto una certa rivelazione, comment une personne avant le jeûne, il a reçu certaines révélations e dopo ha dimenticato tutto così. et après il a oublié tout comme ça. Come possiamo dimenticare le cose così facilmente? Come? Comment on peut oublier les choses comme ça facilement? Comment? C'è qualcosa che non quadra. Il y a quelque chose qui n'est pas carré. Perché non noi vegliamo sulla preghiera che abbiamo fatto, Parce que nous ne veillons pas sur la prière qu'on avait e faite anche su noi stessi. et non plus sur nous-mêmes. Perché le conseguenze di cose che noi stiamo dicendo qua, Les conséquences des choses que nous sommes en train de dire ici, se io sono toccato, si moi je suis touché essendo sposato, et je suis exposé, anche la mia moglie rischia di essere toccata. et aussi ma femme risque d'être touchée. E se abbiamo figli, Et si nous avons des enfants, e se figli rischiano di essere toccati. même les enfants risquent aussi d'être touchés. Ma se io non mi metto veramente in armonia con Dio, Mais alors, si moi je ne me mets pas vraiment en harmonie avec Dieu, la conseguenza può scendere anche fino ai miei figli. et la conséquence peut descendre aussi, et même vers les enfants de mes enfants. Ma i figli sono innocenti. Les enfants sont des innocents. Sono io che devo essere forte davanti al Signore C'est moi qui devais être fort devant le Seigneur per proteggere poi la mia famiglia. pour protéger aussi ma famille. Le cose che noi abbiamo ricevuto Les choses que nous avons e reçues le cose che noi vedremo nel futuro et les choses que nous verrons dans le futur, non è la garanzia della finalità di tutte le cose. ce n'est pas la garantie de la finalité de toutes choses. Sono qui per svegliare la tua memoria. Je suis ici pour réveiller ta mémoire. Il digiuno non è finito. Le jeûne n'est pas fini. Adesso c'è un'altra forma di digiuno. Maintenant, nous avons une autre forme de jeûne. Veglia sulla tua preghiera. Veillez sur ta prière. Veglia sulla tua propria vita. Veillez sur ta propre vie. Ma qui Saulo non ha vegliato su sé di sesta. Ici, Saoul n'a pas veillé sur lui-même. Se voi guardate le cose che succedono, Si nous regardons les choses qui arrivent, è come se una donna che era divorziata c'est comme si une femme qui était divorcée e adesso è sposata et maintenant il s'est marié e non si ricorda le cause del primo divorzio. et elle ne se rappelle plus les choses qui a causé la première divorce. Io vi dico che questa donna divorzierà ancora. Moi, je vous dis, cette femme va divorcer encore. Oppure se sei un uomo Et si c'est un homme che non si ricorda del primo causa di divorzio qui ne se rappelle pas des premières causes de divorce, perché non sta a vegliare su questa cosa, parce qu'il ne veille pas sur ces la choses, stessa cosa succederà. la même chose arrivera. Però voi troverete le persone Et vous allez trouver des che hanno personnes. avuto fallimenti nel passato, Il a eu l'échec dans le passé, ma nel presente mais dans le présent, sta vegliando sul serio sulla sua vita. il est en train de veiller sérieusement pour sa Ho vie. sbagliato una volta J'ai fait l'erreur une ho fois divorziato, j'ai sono divorcé stato licenziato, et j'étais licencié, ho fallito, l'échec, ma questa volta mais cette fois-ci, non cadrò più a questa trappola. je ne tomberai plus dans ces E pièges. sta vegliando. Il est en train de veiller. E quando vede le stesse cose, movimenti del passato, Et quand il voit les mêmes choses, les mêmes mouvements de passé, non dorme la notte. il ne dort pas la Si nuit. alza a pregare. Il se lève pour Dice no, prier. non è la mia casa. Et il dit non, ce n'est pas dans ma So maison. com'è il divorzio. L'autre fois, j'étais divorcé. So com'è sofferente. Et je sais comment j'ai So souffert. cosa vuol dire fallimento. Je sais quoi dire et qu'est-ce qui veut dire So l'échec. cos'è la sofferenza. Je sais qu'est-ce qui est A casa la mia, souffrance. no. Dans ma maison, non. Esce, Dehors, non dorme,
il ne dort pas, digiuna, il gêne, perché ha visto delle cose che non sono normali. et parce qu'il a vu des choses qui n'est pas Voi normales. vedete certe persone Et vous allez voir certaines vedono le personnes, cose ils voient les choses, e non vegliano su queste cose mais ils ne veillent pas sur ces e non choses. vegliano neanche sulla loro propria vita. Et ils ne veillent non plus pour leur vie propre. Signore, aiutami. Aiutaci, Signore. Aide-nous, Seigneur. Allora, questo la Bibbia dice che Saul, e poi questo è la gravità di tutte le cose. La Bible dit, mais ça encore, c'est la gravité de toutes choses. Dio parla a Samuele. Dieu a parlé à Samuel. Dice, io mi pento di aver scelto Saulo come re. Je me repens d'avoir mis Saoul comme Si roi. è girato contro le mie parole. Il s'est détourné de toutes mes paroles. Allora, Samuele è arrivato. Et Samuel est arrivé. Quando è arrivato, l'ha chiesto, ma cos'è questo che sto sentendo? Et quand Samuel est arrivé vers Saoul, il a demandé, qu'est-ce que je suis en train d'écouter? Sto sentendo le bestie che stanno gridando. Cosa sono queste? J'écoute les animaux qui sont en train de pleurer ou De pousser les cris. de pousser leurs cris. Voilà. Qu'est-ce qu'il y a? Immaginate, se Imaginez, lui sapeva vegliare si il veillait e conosceva Dio che conosce ogni cosa, et s'il connaissait Dieu qui connaît toutes choses, Dio che l'ha scelto, se si è ricordato, Dieu qui l'a choisi, s'il s'est rappelé, non poteva dire mai le bugie. il ne pouvait pas dire de mensonge à Samuel. E dice a Samuele, Il dit à Samuel, queste gridi sono aspetta, andiamo a leggerlo. et attends, on va lire ça. Allora, per l'italiano, Saul répondit, ils ont un. Il se leva de bon matin, verset 10 et 13. Samuel s'est rendu auprès de Saoul et Samuel s'est rendu vers Saoul Samuel s'est reso verso Saul et Saoul lui dit, et Saul lui dit, sois béni de l'Éternel. écoutez ce qu'il dit, sois béni de l'Éternel. C'est Saoul qui est en train de parler. Questo è donc les gens qui vivent dans le péché, mais qui commencent à aveugler les yeux même de ceux qui lui amènent le message. C'est grave. E questo è gravissimo. Ça c'est grave. Lui sa già che di essere fuori di Dio, ma sta iniziando, benedetto sia l'uomo di Dio. Il sait bien qu'il est déjà en dehors de Dieu, mais c'est lui qui commence à bénir. Continuiamo. Sois béni de l'Éternel. J'ai accompli la parole de l'Éternel. Nani ha tunio? Chi l'ha demandé? Chi ha chiesto? Qui l'a demandé? Ha chiesto, ma sia benedetto. Io ho adempito tutto ciò che l'Eterno. Rendetevi conto. Sois béni de l'Éternel. J'ai accompli la parole de l'Éternel. Vous vous rendez compte? Prima la preghiera Avant la prière, hai ricevuto anche le indicazioni del Signore. tu as reçu même les indications du Seigneur. E tu stai testimoniando, era giusto, è giusto che noi preghiamo perché dobbiamo svegliare nella preghiera. Et tu as témoigné que c'est juste que nous devons prier, nous devons veiller dans la prière. Et aujourd'hui, où nous sommes? Dove siamo? Où nous sommes? Questo per risvegliare la nostra memoria. Ça, c'est pour réveiller nos mémoires. Solo 3 giorni dopo il digiuno che abbiamo fatto. C'est seulement 3 jours après le jeûne qu'on vient Sto de faire. cercando a risvegliare che noi, nessuno cade nella trappola di Saulo. Je suis en train de nous réveiller pour que personne tombe dans le piège de Adesso Saoul. ho osservato tutto quello che l'Eterno tuo Dio mi ha raccomandato. Il a dit, j'ai observé tout ce que l'Éternel m'a recommandé. È vero questo? Ça, c'est vrai, ça? È vero? C'est vrai? Non. È una bugia. C'est le mensonge. Ha fatto tutto il contrario. Il a fait tout le contraire. Non ha ammazzato il re. Il n'a pas tué le E roi. questo re, la sua discendenza, tutto quanto che non voleva Israele passare. Et ce roi et les descendants de ce roi ne voulaient pas laisser le passage aux È un Israélites. popolo che odiava Israele. Et c'est un peuple qui haïssait Ma Israël. lui ha protetto questo re. Mais Saoul a protégé ce roi. Io non so cosa voleva avere di questo re. Moi, je ne sais pas qu'est-ce qu'il voulait Ha avoir. preso tutte le belle ragazze.
Il a pris toutes les belles femmes, ha preso tutte le belle bestie tous les belles les animaux. e quello che cattivi li ha ammazzati tutti. Tout ce qui était mauvais, il a tué tout. E poi si presenta davanti all'uomo di Dio che ha ascoltato la parola di Dio. Et après, il se présente devant l'homme qui a écouté la parole de Dieu. Come tu dopo la preghiera puoi continuare a dire le bugie? Questa è una cosa incredibile. Comment toi, après la prière, le jeûne, tu continues à dire le mensonge? Ça, c'est vraiment... Se dopo queste 2 settimane Si après ces 2 semaines, e tu continui a dire le bugie, et que tu continues à dire le mensonge, lasciami dirti una cosa. laisse-moi te dire une chose. O ti penti sinceramente, Ou tu te repens sincèrement, ma o il peggio ti arriverà. ou c'est le pire qui t'arrivera. Perché non è possibile, Parce que ce n'est pas possible. dopo un digiuno pesante, forte, benedetti, e dopo questo può avere lo spirito di Saulo, dice le bugie all'Eterno. Après ce jeûne puissant, fort qu'on a fait, après cela, comment tu peux avoir l'esprit de Saoul de dire les mensonges à l'Éternel? Et Saoul répondit, pardon, c'était quel verset? 14. 14, vas-y. Samuel dit, Samuele dice, que c'est donc que ces bêlements de brebis qui parvient à mes oreilles? cosa sono questi rumori di bestie che arrivano fino alle mie orecchie? Et ces mugissements de bœuf que j'attends? E queste mucche che stanno urlando? Saoul répondit, Saul rispose, ils les ont amenés de chez les Amalécites. e guarda, la risposta sempre pronto. Regardez, la réponse est toujours prête. È grave questa situazione. C'est E grave dice- cette situation. E dice subito, Il dit directement. e dice, ils les ont amenés. Sono gli altri, non lui. Il parle des autres, ce n'est pas lui. Ils les ont. È lui che è il capo. C'est lui qui est le chef. È lui che conosce le cose spirituali. C'est lui qui Più connaît della les, sua moglie, del suo marito o dei suoi figli. c'est lui qui connaît les choses spirituelles. E dice, Saulo risponde, li hanno preso dalla macete perché il popolo, no, ce n'est pas lui. Saoul répondit, ils les ont amenés de chez les Amalécites parce que le peuple, donc ce n'est pas lui, ce n'est pas Saoul, le peuple, Non è lui, il popolo. c'est le peuple. Ha voluto risparmiare il migliore pecore e il migliore bue affinché di sacrificarlo all'Eterno. Fino lì non è lui, ma il popolo. Parce que le peuple a épargné le meilleur brebis et le meilleur bœuf afin de les offrir en sacrifice à l'Éternel. Donc jusque-là, ce n'est pas lui, c'est le peuple. Vi rendete conto? Vous vous rendez Io compte? sto pregando. Je suis en train de prier. Ogni persona in questa chiesa, ogni persona che ci guarda, Chaque personne dans cette église ou chaque personne qui nous regarde, prega di essere sensibile, carissimo. prie d'être sensible. Perché se tu perdi la sensibilità spirituale, Parce que si tu perds de la sensibilité quello che io spirituelle, dico, vegliare su se stesso. tu n'arriveras pas à veiller sur toi-même. Allora ho detto vegliare alla preghiera che hai fatto Moi, je dis veiller à la prière que nous e avons poi faite vegliare su se stesso. et de veiller sur toi-même. Vegliare su se stesso, Veiller sur toi-même, tu non accuserai nessuno. tu n'accuseras personne. Le persone che vegliano su di loro stessi Les personnes qui veillent sur eux-mêmes, accettano ogni cosa che sbagliano. ils cherchent chaque... Accettano. Ils acceptent toutes leurs erreurs. Perché loro vegliano. Parce qu'ils veillent. Sanno che qui ho sbagliato io. Ils savent que là, j'ai fait une erreur. Qui ho parlato male io. Ici, j'ai parlé mal. Qui ho fatto io. Ici, j'ai fait moi. E come sta vegliando su di se stessa, Et comme il est en train de veiller sur lui-même, non metterà mai qualcosa su un'altra persona. il ne mettra jamais une chose sur une autre Ma le personne. persone che non vegliano su loro stessi Mais des personnes qui ne veillent pas sur eux-mêmes e non vegliano sulla preghiera che hanno fatto, et ils ne veillent pas sur la prière qu'ils avaient faite, lasciami dirvi che la colpa è soltanto degli altri, non loro. laisse-moi vous dire que la faute est toujours les autres, pas eux. Non sono loro. C'est pas eux. Immaginate qui, Imaginez lui ici, è re,
C'est lui le È roi. lui che ha risparmiato, la Bibbia dice. Et c'est lui qui a épargné, comme la Bible dit. Adesso sta parlando a un profeta Et maintenant, il est en train de parler à un prophète. nascondendo il suo peccato. Il a caché ses péchés. Ho parlato, non lo so, c'è qualcosa che mi fastidio nella mia vita, che quando parlo che sento qualcuno che si giustifica, io sento, non so, uno stato di distruzione dentro, mi chiudo la bocca, perché è impossibile sopportare la giustificazione. Mais ce qui est vraiment, ce qui me surpasse, c'est lorsque je parle avec quelqu'un, l'erreur est visible, mais la personne cherche à se justifier. Là, je me ferme et puis je ferme la bouche. Perché la gente non si rende conto. Parce que les gens ne se rendent pas compte, Come anche il re non si rendeva conto. comme aussi le roi ne se rendait pas compte. Prima di parlare con lui, Dio ha già parlato con lui. Avant de parler avec Samuel, Dieu avait déjà parlé avec Samuel. E la gente non si rende conto. Et les gens ne se rendent pas Puoi compte. vedere una persona che sta andando veramente nelle vetre per cercare, ma io dico, ma perché? Perché questa cosa? Donc tu vois vraiment quelqu'un cherche par tous les moyens pour se justifier. Moi je dis pourquoi ces choses. La Bibbia dice, La Bible dit, chi nascose le sue peccati celui qui cache ses péchés non prospererà mai. ne prospérera Ma jamais. la persona che accetta, la persona che accetta che ha sbagliato troverà misericordia e prospererà. Et la personne qui avoue ses péchés trouvera miséricorde et prospérera. Questo vuol dire svegliare su se stesso. Cela veut dire veiller sur toi-même. E quando tu vegli su te stesso, tu sai qualcosa di male che è entrato, qualcosa di buono che è entrato. Tu lo sai, quando tu sei raffreddato lo sai. Quand tu veilles sur toi-même, tu vas comprendre facilement les choses, quelque chose qui est entré, quelque chose qui s'est passé. Tu le sauras. E quando tu dici che io non so come è successo, è una bugia. Et quand tu dis que moi je ne sais pas comment c'est arrivé, c'est le mensonge. È una bugia. C'est mensonge. È una bugia. C'est mensonge. È questo che Saulo sta facendo. Et c'est ce que Saoul était en train de faire. E sta dicendo che il popolo ha preso Et il disait, le peuple a épargné. per sacrificare all'Eterno. E poi rendetevi conto, e gira la cosa, gira, e tutto questo spirituale per sacrificare all'Eterno. Et regardez un peu, il tourne, et tout ce spirituel, c'est pour sacrifier à Dieu. Allora, diciamo così, nella chiesa di Pastore Saul, Et disons ceci, dans l'église de pasteur Saoul, diranno che Pastore Saul è spirituale. les membres diront que pasteur Saoul est vraiment spirituel. Perché nasconde le cose migliori, sceglie le cose migliori per sacrificare all'Eterno. Parce qu'il a gardé, il a pris les choses meilleures pour sacrifier à Dieu. Quello che noi nascondiamo davanti alle persone, Ce que nous nous cachons devant les personnes, non dimentichiamo che Dio lo vede. et n'oublions pas que Dieu voit. A cosa serve À quoi ça sert di nascondere de cacher il peccato che ho fatto, le péché que je fais, il male che ho fatto, le mal que je fais, la distruzione che ho fatto la destruction que je fais davanti alle persone, devant les gens, che Dio mi vede al di sopra di tutto questo? A cosa mi serve? et Dieu me voit au-delà de tout ça. À quoi ça me sert? E noi dobbiamo abbassare la guardia. Et nous devons baisser. On va pas baisser. On va pas baisser la garde. Perché il problema non è che il digiuno è finito. Parce que le problème, ce n'est pas que le jeûne est fini. Il vero digiuno è iniziato adesso. Le vrai jeûne a commencé maintenant. Di vegliare sulla tua preghiera. De veiller sur ta E prière. di vegliare sulla tua propria vita. Et de veiller sur ta propre vie. Abbiamo parlato cosa? Perché volevamo essere liberato. On avait parlé de quoi? On veut être libéré. Abbiamo detto ognuno di noi cerca la sua liberazione. Et moi, j'avais dit, chacun de nous cherche sa Quindi libération. ognuno deve vegliare che questa liberazione sia completa. Et donc, cela veut dire, chacun va veiller que cette libération soit complète. Però anche la sua vita pratica di ogni giorno Et aussi sa vie pratique de tous les jours deve vegliare su questo. doivent être sur cela. Le cose che sono successe prima del digiuno Les choses qui est arrivé avant le jeûne, mai non devono succedere dopo il mio digiuno. plus
plus jamais ça arrivera après mon jeûne. Lo stato della mia anima prima del digiuno L'état de mon âme avant le jeûne, mai può succedere dopo il digiuno. jamais peut arriver encore après. Ma se tu non vegli dopo, Mais si tu ne veilles pas après, dopo una settimana di queste cose che abbiamo fatto tutto qua, après une semaine de tout ce qu'on a fait, torneremo ancora sulla base. on retournera encore sur les Però bases. lasciami dirti, Laisse-moi dire, tutto il fuoco che abbiamo mandato, tout le fait qu'on avait tutti envoyé, gli altari che abbiamo rovesciato, tous les hôtels qu'on avait se renversés, noi non guardiamo noi stessi, si nous regardons nous-mêmes, il nostro caso sarà 7 volte peggio del prima. nos cas sera 7 fois pire qu'avant. Perché? Pourquoi? Quando lanciavamo il fuoco, Parce que quand on avait lancé le il feu, fuoco andava a toccare. le feu allait toucher. Quando rovesciavamo gli altari, Quand on renversait les hôtels, quello succedeva. cela est arrivé. Però se tu dopo non vegli, Mais si après tu ne veilles pas, 7 volte peggio di quello che è successo da quando prima di iniziare la 7 fois pire de ce qui était avant de commencer le jeûne. Lasciatemi esortare ognuno di noi. Laisse-moi exhorter chacun de Ho nous. visto tante benedizioni in questo digiuno J'ai vu beaucoup de bénédictions dans e non ce voglio jeûne che tu possa perdere questa benedizione. et je ne veux pas que tu puisses perdre ces Sto bénédictions. picchiando forte oggi Je pique fort aujourd'hui. Je tape fort aujourd'hui. Oui, je pique fort aujourd'hui. Alleluia. Amen. Allora, anch'io picco forte oggi Je tape fort aujourd'hui per svegliare la tua memoria. pour réveiller ta mémoire. Perché non puoi essere come Saulo. Parce que tu ne peux pas être comme Saoul. Il fatto di occupare una posizione, Au lieu de s'occuper, le fait de s'occuper d'une il position, fatto di ricevere qualcosa da Dio dopo questa esperienza, le fait de recevoir quelque chose après cette non expérience, vuol dire che tu hai già tutto. cela ne veut pas dire que tu as déjà tout. Io non ho tutto. Oh, moi j'ai déjà tout. No, Non, no. non. Tutto può succedere Tout peut arriver di un momento all'altro, d'un moment à di un l'autre, minuto all'altro, d'une minute à l'autre. se tu e io non vegliamo. Si nous ne veillons pas, E la Bibbia dice che la Bible dit, ha detto a Saul, che verset on est arrivé, je pense 16. 16, vas-y. Samuel dit à Saoul, arrête, je vais te révéler ce Fermati. que l'Éternel m'a dit cette nuit. Ti ricorderò quello che l'Eterno mi ha detto questa notte. Saoul dit, parle. Saulo dice parla. Samuel dit, Guarda, il y a des gens qui ont le manque de crainte de l'Éternel, vraiment. c'è la gente che non Saul. c'è la timore di Dio. Perché sa molto bene che ha fatto il contrario totalmente. Saoul savait qu'il avait fait le contraire E totalement. poi ha il coraggio di dire parla. Mais il a le courage de dire parle. Se poteva buttarsi per terra, S'il pouvait se jeter par terre, non parlare, so già quello che ho combinato. Non parlare, mio Signore. ne parle pas. S'il pouvait se jeter par terre devant Dieu pour dire ne So parle già quello pas. che ho combinato. Je suis déjà coupable. Je sais déjà ce que j'ai combiné. Perdonami. Non ho Pardonne-moi. fatto quello che tu mi hai detto. Je n'ai pas fait ce que tu m'avais dit. No. Non. Ha il coraggio poi di sfidare Dio. Donc il a le courage de défier Dieu. En disant parle maintenant. Loba. Il dit, Sono parle loba, maintenant. Loba, non so io caio, loba. Il dit parle maintenant. Vi rendete conto? Vous vous rendez compte? È una persona che non sta vegliando sulla propria vita. Et c'est une personne qui ne veille pas sur sa vie. Non veglia. Il ne veille pas. Perché se vegliava, Parce que s'il veillait, perché le persone che vegliano sanno dove hanno sbagliato. les personnes qui veillent sur leur vie, ils savent là où ils ont commis des Le erreurs. persone che non vegliano sulla loro vita Les personnes qui ne veillent pas sur leur vie, non si rendono neanche conto di dove hanno sbagliato. ils ne se rendent même pas compte de leurs erreurs. E questo stato è pericoloso. Et ça, c'est vraiment dangereux. E una persona così, Une se non si personne comme pente, ça, mai sarà usato da Dio. une personne comme ça ne sera jamais utilisée par Dieu. Perché rendetevi conto che con tutto quello che ha fatto si è reso conto, però sta dicendo parla. Rendons-nous compte, après tout, il savait ce qu'il avait fait, mais il continue à avoir ce courage pour dire à Dieu, parle.
Continue la lecture. Samuel dit, 17, alors que tu étais petit à tes propres yeux, n'es-tu pas devenu le chef de tribu d'Israël et l'Éternel ne t'a-t-il pas désigné par onction pour que tu sois roi sur Israël? E Dio l'ha fatto ricordare da quando eri piccolo che Dio ti ha unto, era per un'unzione, e Dio che ti ha scelto per essere re di Israele. Sì. L'Éternel t'avait envoyé en disant, L'Eterno ti ha mandato dicendo: va vouer à la destruction vai ces péchés. distruggere questi peccatori. Va vouer à la destruction ces péchés Vai a distruggere veramente tutti questi peccatori. que sont les Amalécites. Che questi Amaleciti, Tu leur feras la guerre jusqu'à ce que tu les aies tu exterminés. devi sterminare tutti quanti. Pourquoi n'as-tu pas écouté l'Éternel? Perché non hai ascoltato la voce dell'Eterno? Sapete pourquoi? Perché questa parola dell'Eterno era Samuele che l'ha portato. Essendo un uomo, ha trascurato la voce di Samuele. Vous savez pourquoi Saoul n'a pas écouté? Parce que ces paroles, c'est Samuel qui avait parlé à Saoul. Donc, étant qu'homme, il n'a pas écouté la voix de l'homme, de Samuel, pardon. Alors, vas-y. Pourquoi t'es-tu jeté sur le butin et as-tu fait ce qu'il désapprouvé? Perché Désapprouve. ti sei buttato questo buttino e tu hai fatto male agli occhi dell'Eterno? Saoul répondait à Samuel. Écoutez, il continue à répondre. Saoul continue à répondre. Vraiment, vraiment. Quelqu'un qui ne veille pas sur lui-même. Donc, il n'a même pas le contrôle de ses pensées. Qualcuno che non veglia sur lui Il stesso. ne veille même pas. On vient de lui dire, quand tu étais petit, c'est Dieu qui t'a pris. De la position que tu as là, c'est Dieu qui t'a mis là. Appena che lui ha detto che quando tu c'eri ancora piccolo è Dio che ti ha preso. Malgré ça, et Samuel, il répondit. Qu'est-ce qu'il répondit? Il répondit, j'ai écouté. C'est quel verset? 20. Verset 20. Saoul répondit à Samuel, j'ai écouté l'Éternel. Continua a giustificarsi e dice, no, io ho ascoltato l'Eterno. Mio Dio. Et j'ai suivi la voie où il m'a envoyé. Ma veramente, veramente, io non so, in questo caso qua, dove andiamo? Se tu non vegli sulla preghiera che hai fatto prima di questo digiuno e non vegli sulla tua propria vita, la mia vita diventerà come quello di Saulo. Si tu ne veilles pas sur la prière que nous faisons, et si tu ne veilles pas sur ta propre vie, ta vie et ma vie sera pareille à Saoul. E qui è gravissimo. Et ça, c'est grave ici. Questo quando una persona ha lo spirito di giustificazione Quand quelqu'un a l'esprit de justification, è lo spirito di Saulo, c'est l'esprit de Saoul. perché non sta vegliando sulla sua propria vita. Parce qu'il ne veille pas sur sa propre vie. Mi ricordo di una storiella così, rapete scritto su chi è? Questo mi è rimasto un giorno, la sorella Yamba mi raccontava. Et je me rappelle encore d'une histoire qu'une sœur m'a racontée. Mi ha raccontato che voleva picchiare Jonathan, era ancora bambino. Il voulait frapper Jonathan, son enfant. Si parlava del pentimento. On parlait de la repentance. E quando era veramente arrabbiato perché ha fatto un disastro. Elle était vraiment en colère parce que l'enfant fait E come désastre. lei non scherzava, quando picchiava sul serio. Parce que la maman, quand elle tapait sérieux. E quando è venuto per picchiare, Et quand elle voulait taper, Jonathan si è reso piccolo, ha gridato, mamma, perdono, abbi pietà di tuo figlio piccolo. Abbi pietà di tuo figlio piccolo. et son enfant a crié, maman, maman, ayez pitié de ton petit enfant. E quando ha detto solo queste parole, Et quand l'enfant dit ces paroles, la mamma ha detto, ho sentito il mio cuore et la maman dit, j'ai senti dans mon spaccare dentro di me. mon cœur déchiré. Non ho picchiato più. Mon cœur s'est déchiré et je l'ai laissé, je Era n'ai pas per tapé. illustrare, quando Dio parla e vuole portarci al pentimento, Pour dire, quand Dieu parle et il veut te ramener à la repentance, perché Dio vuole che tu possa
e vegliare sulla tua propria vita. Parce que Dieu veut que tu puisses veiller sur ta propre vie. Perché la tua vita è molto importante per Dio. Parce que ta vie est très importante pour Dieu. Ma quella persona che magari Dio dice guarda, ma lui sta continuando a spiegare le cose. Prima non era lui, era il popolo, prima non era così, era tutti gli altri. E poi qui l'hanno detto che da bambino ti ho preso. No, questo non gli interessava. Ha il coraggio poi di spiegare a Dio cosa è successo. Donc, imaginez un peu toute cette histoire de Saoul. Avant, ce n'était pas lui, c'est le peuple. Après, donc il a parlé. Et jusqu'ici, il cherche encore à expliquer à Dieu ce qui s'est passé. Si la tua vita dopo questo digiuno, si ta vie après ces jeûnes, questo non sto parlando di una persona. Ça, je ne parle pas d'une Sto personne. parlando di tutti coloro che hanno fatto questo digiuno. Je parle à tous ceux qui ont fait ces jeûnes. Perché il combattimento che abbiamo non è contro la carne. Parce que le combat que nous avons n'est pas contre la chair. Da ora in poi non giustificarsi che la colpa è solo degli altri. No. Dès aujourd'hui, ne se justifie plus que la faute est toujours les autres. E se gli altri hanno sbagliato, tu cosa hai fatto? Et si les autres font des erreurs, qu'est-ce que tu as fait? Cosa Dio ti ha detto di fare? Qu'est-ce que Dieu t'a dit de faire? E perché non fai quello che Dio ti ha detto di Et fare? pourquoi tu n'as pas fait ce que Dieu t'a dit de Sei faire? un Saul. C'est un Saoul. Perché tu sai cosa deve fare, Parce que tu sais ce que tu devais però faire non lo fai. et, Non lo fai. et tu ne le fais pas. E quando tu sai cosa di fare e non lo fai, sappi che sei scartato davanti al Signore. Et quand tu sais ce que tu devais faire et tu ne le fais pas, sache que tu es en dehors du Seigneur. Veglia sulla tua preghiera prima. Veille sur ta prière E avant veglia su te stesso. et veille sur Vuol toi-même. dire che la tua anima, tu devi vegliare alle tue emozioni. Donc cela veut dire que tu dois veiller sur tes émotions, ton âme. Vegliare sul tuo carattere. Veiller sur ton caractère. Vegliare sulla tua bocca. Veiller sur ta bouche. Vegliare come tu cammini davanti al Signore. Et veiller par rapport à la façon que tu marches devant le Seigneur. Vegliare su tutte le relazioni che Dio ti ha messo davanti. Veiller sur toutes les relations que Dieu a mis tout autour de toi. Vegliare su la tua chiesa che Dio ti ha dato come una famiglia. Veiller sur ton église que Dieu t'a donné comme une famille. Tu puoi pregare bene, Tu peux prier ma bien, se tu non vegli su te stesso, mais si tu ne veilles pas è sur toi-même, squilibrato. tu es déséquilibré. E quando è squilibrato, Et quand tu es le déséquilibré, risposte saranno che squilibrate. les réponses aussi seront déséquilibrées. Stiamo andando a finire, scusatemi, era un'esortazione, ma sta andando lungo questa esortazione. Excusez-moi, nous allons vers la fin. C'était une exhortation, mais ça va loin. Allora, continue a lire. Elle répondit. J'ai ramené Agag. Bandi la parola perché j'ai écouté la voix. Saoul répondit à Samuel. Saulo risponde a Samuele. J'ai écouté l'Éternel. Io ho ascoltato l'Eterno, ma che coraggio. Quel che courage. tolla, questo coraggio abana bude yango, sa. Che coraggio. Ho ascoltato l'Eterno. J'ai écouté l'Éternel et j'ai suivi la voie où il m'a envoyé. Je ne sais pas. Ici, tout le monde peut, ici dans la salle, devenir pasteur et prêcher ça. Comment une personne qui a fait le contraire, qui se voit aller sans microscope, Come mais che il qual- continue à se juste. La justification est démoniaque. come che qualcuno che ha fatto il contrario di quello che Dio ha detto, ma lui continua sempre a si giustificarsi. Hello? Hello? Amen. Vi rendete conto dove Saul non ha vegliato su di se stesso, Donc Saoul n'avait pas veillé sur lui-même. non ha vegliato sulla sua bocca Il n'a pas veillé sur sa bouche. e sta mentendo. Samuele mentendo direttamente all'Eterno, ha detto ho seguito drittamente tutto quello che Dio mi ha detto. Saoul mentait directement à Dieu en disant, j'ai suivi exactement ce que Dieu m'a dit. Non ha vegliato su se stesso. Il n'a pas veillé sur lui-même. E le gente così diventano perché dopo la giustificazione, Après la justification, come lui fa, comme Saoul est lo en train de stato faire, della sua anima l'état de son âme diventa troppo ghiacciato, devient trop glacé. perché tu non senti più niente, Parce que tu ne sens plus rien. tu
tu non senti più niente e lo dice come se fosse normale. Donc, tu ne sens plus rien et tu dis comme si c'est normal. Aiutaci, Signore. Aide-nous, Seigneur. Continuiamo. J'ai ramené Agag. Est-ce que Dio l'ha dit di ramenare Agag? Dieu lui a dit de porter Agag. Aveva detto di ammazzare Agag. Dieu avait dit de tuer E lui Agag. dice che io ho ascoltato la voce, ho portato Agag. Sì. Mais ici, il est en train de dire, j'ai écouté, j'ai suivi la voix et j'ai ramené Agag, E puis, le roi d'Amalek. Et j'ai voué les Amalécites à la destruction. è vero questo? C'est vrai ça? È una bugia 200%. C'est le mensonge à 200%. Vai, 21. Mais le peuple a pris. Ancora una volta. Non è lui. Non è lui. Vi rendete conto? Vous rendez compte, ce n'est Non pas è lui. lui. Ce n'est pas lui. Incredibile. Incroyable. Ancora una volta, ma il popolo. Quindi, quando noi abbiamo lo spirito di giustificazione, Donc, encore une fois, c'est le peuple. Donc, quand nous avons l'esprit de justification, vuol dire che noi non vediamo su di noi stessi cela veut dire que nous ne veillons pas sur e nous-mêmes. avremo gli stessi risultati. Et nous aurons les mêmes résultats. Però il peggio di questo, Mais le pire de ça, tu ti renderai conto come se tutti gli altri sono contro di te. tu vas te rendre compte, tu vas commencer à penser comme tout le monde sont contre toi. E poi alla fine, se tu, non gli altri, tu sei giusto, tu pensi bene e gli altri che sbagliano. Donc à la fin, ça sera que toi tu es juste, toi tu penses bien, mais c'est les autres qui font des erreurs. Questo spirito dopo questo digiuno non abbia più posto nel nome di Gesù nella vita di chiunque in questa assemblea. Que l'esprit de Saoul, après tout ce temps, ne puisse pas plus prendre la place dans la vie de quelqu'un dans cette assemblée au nom de Jésus. Se qualcuno apre il suo cuore, Si quelqu'un ouvre son cœur, vedrà la sua vita cambiata, trasformata radicalmente. il verra sa vie changer, se transformer totalement. Sì, andiamo avanti, sì. On est au 21. Le butin, Mais le peuple a pris sur le butin le meilleur brebis le peuple. et le meilleur bœuf qui devait être consacré, afin de les offrir en sacrifice à l'Éternel, ton Dieu, à Gilgal. E anche questa è una bugia. Et ça aussi, c'est Quando mensonge. l'hanno preso non era per Dio, Parce que lorsqu'ils avaient pris, ce n'était pas pour Dieu, era per loro. c'était pour eux. Non era per Dio. Ce n'était pas pour Dieu. Ma adesso si è cambiato direttamente. Mais maintenant, c'est changé automatique. È come quando questo spirito di Saulo penetra una persona, Et quand l'esprit de Saoul entre dans la vie d'une le personne, persone cominciano ad avere un'abilità, la personne commence à avoir una l'habilité, velocità di mentire une vitesse de mentir. e hanno poi la padronanza di questa bugia, Et la maîtrise de ces mensonges, di dirlo in modo che se tu non sei, come si dice, attenti, lo credi direttamente. donc il commence à dire ces mensonges si tu n'es pas vraiment attentif. Ma è peccato? Péché. Perché quella persona non veglia sulla sua vita. Parce que ces ne veillent pas sur ça. Shandanama Koria Karabasteke. On attend que le micro soit remplacé. Parce qu'il ne veille pas sur sa vie. Donc c'est important pour toi qui nous regarde, ma soeur ou mon frère, È importante per tu chi guarda mia sorella, mio fratello. perché magari tu dici, ma questo sta parlando solo per la loro chiesa. No. Peut-être tu es en train de dire, ils sont en train de parler seulement pour leur église. Non. Perché la tua prosperità Parce que ta prospérité dipende dal tuo cuore. dépend aussi de ton corps, E dans se ton cœur. tu sei ritrovato in un peccato,
Si tu te retrouves dans un péché e subito ti penti, et directement tu te repens, Dio ti perdona. Dieu te pardonne. Ma se tu cadi nel peccato Mais si tu tombes dans le e péché cerchi a coprire questo peccato et tu cherches à couvrir ces péchés e la gente non vede che tu hai peccato, et les gens ne voient pas que tu as péché, hai ragione, tu as raison. però davanti a Dio Mais devant Dieu, sei già scartato. tu es déjà disqualifié. Davide ha fatto la stessa cosa. David a fait la même chose. Quando ha peccato contro Bathsheba, Quand il a péché contre Bathsheba, quando è andato a letto con Bathsheba, quand il est allé au lit avec Bathsheba, non ha chiesto il permesso al suo marito, il n'a pas demandé la permission à son mari. nonostante sapevano che era sposata. Il savait qu'il était marié. E come sicuramente l'hanno detto, questa donna lì non cade mai incinta perché da tanti anni non ha una figlia, ha detto a questo posso passare veloce e non succederà niente. Comme il voyait que cette femme ne tombe jamais enceinte depuis longtemps, il pensait que je peux faire et puis bon, ça se passera Nel rien. peccato, Et il a tombé dans le péché. dopo un mese, circa 2 mesi, Et après 1 mois ou 2 mois, Bathsheba ritorna et Bathsheba e retourne. dice mio signore sono incinta. Il dit, mon Seigneur, je suis enceinte. Leggete bene questo passaggio. Lisez bien ces È passages. secondo Samuele. Deuxième livre de Samuel. Voi vedrete cosa ha fatto. Et vous allez Capitolo voir 11 e 12. qu'est-ce qu'il a fait. Bathsheba dice che sono incinta mio signore. Bathsheba dit, je suis enceinte, mon Seigneur. Subito sapete cosa? Vai a chiamare tuo marito. Directement, David a dit, allez appeler ton mari. Io se io ero Bathsheba, ma signore, quando tu sei venuto da me non hai chiesto il permesso del mio marito. Bathsheba dit, quand tu No, Seigneur, se ero io ah, ero. si moi j'étais Bathsheba, j'allais répondre. Lorsque tu es venu vers moi, tu n'as pas demandé Ma ma cosa c'entra mio permission. marito? Signore, io ti sto dicendo che sono incinta. No, non voglio sapere. Chiama il tuo marito qui veloce. Oh. Donc, qu'est-ce qu'il y a avec mon mari? Je suis en train de dire, je suis enceinte. Non, appelle ton mari. Hanno chiamato Uri. Ils les ont appelé I Uri. suoi pensieri Dans ses voleva pensées, nascondere il suo peccato. il voulait couvrir ses péchés. Perché? Pourquoi? Ha parlato e ha detto vai a dormire a casa tua. Parce qu'il a dit à Uri, va dormir dans ta Per maison. quale motivo? Pour quel Coprire motif? il suo peccato. Pour couvrir son péché. Ma Dio è talmente fedele. Mais Dieu est tellement fidèle, Ha protetto Uri. il a protégé Che ha Uri. dormito sulla casa, nella porta. Il a dormi à la porte. E il re non è stanco. Et il n'était L'ha pas fatto fatigué. bere. Il a fait boire. Ubriaco. Il a fait enivrer. Io non so se l'ha messo anche Viagra dentro, non lo so. Moi, je ne sais Qualcosa pas del s'il a genere. mis A même quei le tempi, Viagra dedans. per dargli la forza per andare a essere con la sua moglie. Pour lui donner la force pour être avec sa femme. Viagra o no, Dio l'ha protetto. Viagra ou non, Dieu l'a protégé. Non è andato. Il n'est pas allé. E sapete la fine? Vous savez la fin? Per nascondere il suo peccato, Pour couvrir ce péché, ha ammazzato Uri. il a tué Uri. Perché? Pourquoi? Perché così la gente dirà, Comme ça, les gens diront, Uri prima di partire alla guerra Uri, avant de partir à la aveva guerre, già messo incinta la sua moglie. il avait déjà mis enceinte sa femme. Perché se Uri era presente, Parce que si Uri était présent, Uri sapeva che io non sono andato con la mia moglie. Uri allait dire que je ne suis pas allé avec ma Quindi si femme. saprà da chi? La donna dirà che è del re. Et lorsqu'on lui demande, la femme dira que c'est pour c'est le roi. E noi abbiamo fatto un digiuno qua. On a fait le jeûne ici. Dio mi ha parlato di un caso di incesto, Et Dieu m'a parlé d'un cas d'inceste. ma non ho ancora sentito qualcuno chiamare. Mais je n'ai pas encore écouté quelqu'un Non so di m'appeler. chi si tratta. Moi, je ne sais pas de qui. E qualcuno nasconde il suo peccato. Mais quelqu'un couvre ses péchés. Ma quando tu nascondi il tuo peccato, Mais quand tu couvres tes lo péchés, copri davanti alle persone. tu couvres devant les Ma personnes. Dio in cielo Mais Dieu, dans le ciel, vede tutto. voit tout. Veglia sulla tua preghiera Veille sur ta prière e veglia su se stesso et veille sur toi-même per vincere la tua vita pour vaincre ta vie e avere una liberazione totale. et avoir une libération totale. Quello che abbiamo vissuto questi giorni è solo l'inizio di un percorso. Ce qu'on a vécu tous ces jours, c'est seulement le début d'un parcours. Ma il bello sta entrando. Mais le bien, le meilleur, c'est ce qui est en train d'entrer. Se tu vegli sulla preghiera che hai fatto prima, Si tu veilles sur la prière que tu e avais su fait te avant, stesso, sur toi-même, essere sincero, et d'être sincère, come Dio ti ha parlato, comme Dieu t'a parlé, cosa devi cambiare nella tua vita?
qu'est-ce que tu dois changer dans ta vie. Veglia su questo. Veille sur cela. E vedrai un cambiamento totale. Et tu verras un changement E il total. tuo cambiamento Et ton changement toccherà il tuo ambiente. touchera ton Se sei ambiance. sposato, Et si tu es marié, la tua moglie o il tuo marito. ça touchera ta femme ou ton Se mari. tu hai figli, Si tu as des enfants, toccherà i tuoi figli. ça touchera aussi tes Quando enfants. succede qualcosa, Et il y a quelque chose qui va se passer. non giustificarsi. Ne te justifie pas. Se tu hai sbagliato, Si tu as fait des erreurs, non lasciare lo spirito di Saulo di entrare nella tua vita. ne laisse pas l'esprit de Saoul d'entrer dans Io ta mi vie. fermo qui Moi, je m'arrête ici e continuate a leggere tutto quanto. et continue à lire Che tout. questo spirito di Saulo non possa entrare nella tua casa, Que l'esprit de Saoul ne puisse pas entrer che dans non ta possa maison. neanche dominare la nostra chiesa. Et ça ne peut pas non plus dominer notre église. Perché lo spirito di Saulo, Parce que l'esprit de Saoul, Dio l'ha già rigettato. Dieu l'a déjà rejeté. Disqualificato per il ministero. Tu es déjà disqualifié pour le ministère. Disqualificato per le cose di Dio. Disqualifié pour les choses de Dieu. Grazie Signore. Merci Seigneur. Siamo su in piedi e vogliamo pregare. Nous allons nous lever et nous allons prier.